Za mene je bicikl savršeno i prevozno sredstvo i sredstvo rekreacije. Volim da dolazim biciklom na posao, osjećam se slobodna. Način života. To je jednostavno kako se budimo i kako odlazimo u krevet. Znači sve nam se svodi na 2 točke. Vidite ovaj osmeh? Mislim da ne postoji biciklista koji nema osmeh. Vožnja bicikla je čisto zadovoljstvo, zdravo je, ušteda. Kada voziš bajs, srećniji si, kada voziš bajs, imaš manju kilažu, ne moraš da ideš da vežbaš. Jednostavno osjećaš se bolje, lakše ti da parkiraš, ne moraš da juriš parking mesto po centru grada. Milion je razloga i na kraju, najbitnije, zdraviji si. Ne poznajem nijedno prevozno sredstvo i nijedan tako jednostavan izum koji je u svojoj biti pokrio toliko različitih polja, barem u mom ličnom iskustvu. Imate jednu kombinaciju uštede, ekologije, znači ne zagađujete vazduh kao što ga zagađujete kada vozite motor ili automobil. Imate rekreaciju, možete da stanete, možete da razgledate, možete vidjeti neku fasadu. Pre 3 i nešto godine sam imao skoro 110 kg. Biciklizam je meni suštinski, mogu da kažem, spasao život. Do 3. sprata na kom sam živeo, probao sam pre te 3 i nešto godine peške jer lift nije radio. Morao sam da sednem. I to je bio meni okidač, ok, nešto moram da uradim sa svojim životom i sa svojim zdravljem. I krenuo sam da pedalam, prvo jedva do Ade, pa onda malo ajmo sad i do Košutnjaka, pa ajmo i do Avali. Tako je krenulo da za neke manje od 3 godine ja sam uspeo da smršam, da postanem fit, da uspem da sebi streniram toliko da osvajam neke planine, ali i najbitnije da se osjećam lepo, zdravo, zadovoljno i da otkrivam sve te prelepe predele koje imam. Taj moment, kontakt sa prirodom i ta sloboda koju ja osetim na bicikli, koja me transformiše. Moj mozak jednostavno drugačije radi kad ja vozim bicikl. I kad sednem na bicikl, odmah automatski ide osmeh na licu i moj mozak i hormoni drugačije rade, tako da to je nešto što i dan danas me održava. It's a way of life. I come home in the evening, I'm very stressed, I have a stressful job. And I do half an hour bike, and then I can start a new life. And in the morning, I'm like everyone. I get up and I'm like, and I go on my bike. And these 20 minutes to go to the office really wakes me up, and I arrive in the office and I have lots of energy. Uglavnom su to ove dnevne rutine, odlazak na posao, s posla na trening, s treninga. Ujutru kad sednete na bajs, to je jedna vrsta kratkog treninga, nema ni znojenja kako ljudi percipiraju. Čisto zadovoljstvo, nakon toga dolaze oni faktori gde je ušteda na gorivu. Na kraju dana bit će mnogo jeftinije da se krećete po gradu i nije sporo. Prosječna brzina meni u automobilu po Beogradu je 27-8 km/h. Na bajsu ćete ići i 30. Bicikliranje je za mene i način života, i način kretanja, i način da promenimo grad tako da grad postane bolji, da grad postane grad za ljude, ne grad za automobile, da se rešimo buke, da drugčije rasporedimo mesto na ulicama, znači da se parking mesta iskoriste tako da budu zelene površine, da nemamo to isijavanje toplote, da imamo prosto čistiji vazduh. Znači, to nije samo puka vožnja bicikla, nije samo puka rekreacije, nego sredstvo da grad postane bolje mesto za život. When people tell me about the winter and the bad weather, I say there is no bad weather, only bad equipment. U Danskoj sam video u Kopenhagenu 5 automobila preko dana i 1000 ljudi na biciklama. U januaru mesecu sam bio, žene u bundama, muškarci u kaputima i poslovnim modelima. When I talk about using my bike every day and going to work by bike, people often tell me, well, but yeah, I need to be very smart looking, I need to wear a suit, I need to wear high heels. And I'm telling people, well, I'm the head of the UN, I also need to be dressed properly. I wear high heels. These were my heels this morning. I'm very proud of this. And you can always put your shoes anyway in your bag. So I think this is, again, people just have to try. Dok ne probaju, neće znati ko je to adrenalin, koja je to sloboda i da mogu da prođu svuda i da mogu da parkiraju svuda, da nisu deo gužve, da gužva na bicikli ne postoji.